El movimiento de la imagen se llama breaching y es una técnica utilizada para atrapar focas saltando fuera del agua. Además, el tiburón blanco puede detectar una sola gota de sangre en 100 litros de agua, incluso estando a kilómetros de distancia, gracias a su gran olfato. Y por si fuera poco, detecta los campos eléctricos que se genera por los movimientos musculares de sus presas y se expanden por el agua. Sin dudas, el mayor depredador de la Tierra es un animal sorprendente. No olvides comentar, darle like, suscribirte a nuestro